ngamlelewa. Ele kiwe ikao nena kawaida ni makati yanu, nitsaha wanewe mwananyasi ya Mahmoud Youssouf Himidi, ya mshehe baraka na mwemile usoni mwaye mshahe, yaani Jacqueline Abdullah, ikao mdjumba wa ntsi ya Farantsa, ho mdji ya Paris, wadja uka djana mingoni Shaima Youssouf, nana Aisha Youssouf, ha mwiso wa mwisho wa mashiro, ha kusudi ya hali ikao, harenge fungu harumwa ye shuhuli ya usiku wa leo, nana bibi na mwana harusi, ha mapesa yatso mashashi. Litsaha ni Jacqueline Abdullah, randzi ya ntsi ya Farantsa ho mdjini ya Paris. Na mshehe baraka na mwemile usoni mwaye Mahmoud Youssouf, wadja uka papa Ilan, nana wadja uka djana mingoni bibi na mwana harusi, mapesa yatso mashashi. Esho mashiro wadja ushirengwa ne Club Foot Caz, wa mshehe baraka na mwemile usoni mwa bibi na mwana harusi, nana wadja uka djana mingoni Abdou Negoshe, ha mapesa yatso mashashi. Na yeshe pvadzima ne djimbo la bale unu wana ya nika mlemewa, hesa witsi ya numeni ya mwananyasi ya Negoshe. Ikao wabaliye ze leso, be mazama, na baksha maili ne masihu ya Isa Alesi. Na ukaribu. Wanu wambia ukaya masihu ya Isa Alesi ya wakati hamle tasi. Shaka katsomeza ike ele fumbo la lazimu kalitekeleza. Kwasa tukufu, haya mzima wa masihu alo, kurabuwe sharhati yanu, nala walo woze wadungao warabuwao. Ahadani nashukuru wa mtume, nashukuru ya ze famili wewe, wana walendo wa rahati yao. Kwasa tukufu, rahane tauzisa wanu walilia wani walihunu, na mkerani, rinike bahati ema na wai, silahi bahati ritohunika, hali ya inswaf, baba la kuto uzaya mwana, mndru hamba haheli, mndru hamba ngali hata hajibiwa, ye uhusudiha na ulande ya mzaya shaila tsikusudi. Zila yandzo na mahaba. Iyo ndo pvanu leo, walalu waili, randzo waone, ukao wana weza baraka, surtout bwana harusi, Mwenyezi Mungu namwendjezeze bahati yahahe. Ambelo imude yatrende. Sha ya leo ngamniko bahati yaheza mira pia, Mwenyezi Mungu adjaanlie usoni ho rihume udjo mkabala inu. Ndjakwa rushuhudia twarabu bana inu, mwana mwendza bahati hama ndo hii, mashallah. Ze kabila zo ntsanu za ho mdji wa Mkazi za muhimilia, itsi handrabo. Ze kabila zo ntsanu mwana woyi haina kabila yaho, imba harahe nasaba yahe, ho mzalwa hahe. Kwezi watukufu. E mwana woyi hazalwa oharumwa daho le Nyamwalimu, ndo hapvo hayi mdzadze hamzala. Hauonesa hauharaka hama nde nyamba ze famiyi zinu pia, ngamdjo zionesa, nge mrenge hunu, baike ndjo henda mbio, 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 no ili riparise. Kwezi watukufu, e mwana woyi hazalwa oharumwa daho le Nyamwalimu, ndo hapvo hayi mdzadze hamzala. Nge baada ya le mdzadze, e mbaba halawa oharumwa daho la Mlima Ntsini, Hadji Yusufa Himidi. Uwo nde mbaba. Ikao kwezi, hama nde hazi nafanya, tsi lauza, tsi uzisa, e namna ndjo pvira ile mwana woyi nionese, owandru wa lazimu wontsi pia, ne ze famiyi zahe pia. Sha tsionana na wakala, ya ukaya, ngapvo mpaka ndjo utopvira, no tsi umani, ngapvo mahala tsuko djo wanipvire. Yapvo leo, rikandza ronese kadala Mlima Ntsini, ilo lilo daho la kuhaye mbaba yakauza ye mwana woyi. Hwarudi hwalaya ye shemedji mwema ulo harumwa daho ilo. Izo mbili, izo naonesana. Nge baada ya yapvo, ngapvo e kabila kuu yahatru na ndo wenyarume. Iho ndo halaye mbaba yahahe, hauka mze wahatru, mze Athumani Hamadi, nge yapvo na djimbe wa mwidaho. Owandru wao haina mndru harenge mbebe ya sibabu ngeze na wozi. Izo kabila ndraru. Riredjeyi. E kabila ya Nyamahatibu, iho ndo hapvuha ye mbaba wa bibi harusi, yapvo wao wandru wadzima, hauka iyo na ila wana wari hantsi pvanu. Watukufu, nge riredjeyi ndahu, riredjeyi oha bibi harusi, oharumwa le daho la Mkurani. Iho ndo hapvuha ye mwanamshe, ikao ndo wari hantsi pvanu, oha mbuza Hadji Saidie, wa hali. Na mwinyi hali, Hassan Ali. Kwezi watukufu, ze kabila tsanu namwambiani, ndjama ndrabo rizibiri, rirudi yombe mwana wedu wa Mwenyezi Mungu yamwafikishe heri, e ndola inu itimu ha baraka, ike na unono, ike na mali, ike na wana, inshallah. Baada yapvo kwezi, apvo nionesa zila famiyi za baada ye mwana woyi. Ngamdjo mbili tsahe samaha, baka nihona na tabu hoseni hunu, hasibabu ndo mwambilio ze ndrongo zinu. Reshelesi wenyizo, rifanye za lazimu barabara djao nyumani, hasibabu ndo mfumo weleso inu, ngapvo baadhwi ya wandru wokokwa tswandzi hao wandru wahao. Ngaridjo pvanu rivumbuwa waurambiwa, hau wauraishilea, ngazikona hila. Kwezi watukufu tsiparo ka pvanu. Tsipva koti udja pvanu, basi 2003 tsili latsa. E hasibabu inu. Wandru wo kwadjandzi hangu. Ridja rifungwa maora wa bembea. Basi, tsishiya tsivurwa ulingoni, e bahati la we mndru yatsunika zamani. Tsika watsu niseza bali. Hakudja fungua mwandzani wangu tso msafarini. Ye wotsi to mdjula dahu. Mwandzani msafarini watsu mwandziha. Le kontiro ndese bala hakana mlala. Kakumba baba Fatu tsiwambia randzi wo djoni. Yamo ukandza muzika mane. Baba Fatu tsiwambia randzi wo djoni. Ntsina ushinda, nrenge wandru wawo mdzima mdzima, hauwoka mdjoreka sheni mdjo humdiwaza, katsike mdru mdjoroka kudja humu wa fulani. Batsi djatsi zamba tsimwambia. Kwezi watukufu, amani ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, woyi mwana yahimiliwa ni wababa, ahimiliwa ni wadjomba, nana mazimendji, nana wabaya hahe. Kwezi, ye baba wahe mwana wawo Hadji Usman Himidi, ikao wende mbaba yazaa bwana harusi. Baada yapvo, ngapvo zuki wangu mbaba Aliya, waono wa baba wa bwana harusi. Ngapvo zuki wangu Ali Hassan, waono wa baba ye mwana woyi. Ngapvo ye mwanama mbaba Hamada Abdul Bari, waono wa baba wazaye mwana woyi, warudi wa mlela. Yapvo, ngapvo ye mwananyasi Abdul Mahdi wa Madam Mamadi. Pvatsina udiwaza fundi watru waziri Usman Mali. Yapvo, ngapvo ye mze wahatru Muhammad Mali wa bwana mwinyi mdji, ikao waono wa baba wahe mwana woyi. Yapvo ngapvo mwananyasi Ahmed Riziki udjulwa ha mbaba Abu, waono wa baba wahe mwana woyi. Pvatsina udiwaza, ngapvo mbaba Jadawi udjulwa ha Ismaila Swalihi, waono wa baba wahe mwana woyi. Ngapvo ye mwananyasi Hassan Ahmadi, waono wa baba. Nane mwananyasi Siaka Hamada, wao ndo wana odaoniho. Ngapvo mze wangu Hadji Ahmada Mshinda yalawa harumwa mdji wa Mbeni, harumwa ntsi ya Mahame. Wao ndo wa baba wa bwana harusi. Ngapvo Bakar Mali wa Madam Mama. Ngapvo Saidi Adamu yalawa harumwa mdji wa Hahaya. Ngapvo Mwamadi yalawa harumwa mdji wa Hantsindzi. Ngapvo Mwali Bihari yalawa mdjini Mde, waono wa baba wa bwana harusi. Ngapvo Kuduru Hasani, mze wahatru yalawa harumwa mdji wa Mvuni. Kwezi, owanu wanihimiliya pvanu, wanambia uka wazee risali watimizi wa baba ye mwana woyi. Apvaha ngarirengao owadjomba wahe le daho lilo, ili ridjo utsaha owana wadoyi wapvasa. Mze. Ngapvo mze wangu Ahmada Himidi udjulwa ha imamu, waono wa baba. Ngapvo Isa Manga za djuu la Itsalwaya. Amu wa samahani. Ngapvo wabaye walo harumwa daho lilo, watrendelwa miadji. Ngapvo Ismaila Hadji, waono wa baba. Baada yapvo ngapvo wabaye wandisa mze wahatru Hadji Bakara Djadi, udjulwa baba Tashrifa. Baada yapvo, ngapvo emze wahatru Hadji Hamada, baba Nurdini. Ngapvo mze wahatru baba Hasani, djulwa ha Sufa Iburwa, na mze wahatru Sule wa Iburwa, waono wadjomba, walo harumwa daho lilo, haura wendo wabaye. Ngapvo emwananyasi Jauhari Ali. Ngapvo emze wahatru, wako si umama Jaudi na ba Jauhari Ali. Mwananyasi Ahmada Turahani. Si humba marondo, harumwa le bango la Stileza linu, hauka wone sudja wa hatru. Ngapvo ezimedji, rizamendo, ngapvo Saidi Mwamadi, wa Mwamadi Amadi, wonde shimedji wa mwando, ulo harumwa le daho ilo. Saidi Mwamadi, wa Mwamadi Amadi. Ngapvo e mwana shwangu, Ibrahima Maulida. Ngapvo Ahmada Murshidi. Ahmada Murshidi, huko. Samira Ndejei, Mze Mali. Wali wa bwana. Ngapvo e mwana hangu Hakimu wa Matswali. Ngapvo Abdillahi Mahamudu. Yalawa harumwa she isiwa sha Mwali. Harusi ili rende ya haraka, ritsobulia wawazao wadje pvanu. Ridja ezamu ya emabwana harusi. Mabwana harusi, baada ya emwananyasi ulo bwana harusi leo, iyo kapvatsi mndru utsunga mbuwa, utsuntswa. Sha ye baada ya yapvo, ngeno wananya wamzingiza. Ikao ngamdjoka uredjei mbapvi, mbinguni haukaya karidjaliwaza, sha ngamdjoka karidjadziha. Pvanu, ngapvo emwana hangu, shemedji wangu, Usufa Habudu, wao ndo wadjomba waye mwana oyo. Owananya, yapvo ngaridjo urenga owananya. Ngapvo Djadawi wa Sibela Swalihi. Ngapvo Yakubu, wao nde mabwana harusi. Ngapvo Ahmada Abdul Bari. Ngapvo Ahmada Abdul Bari, wao nde mabwana harusi. Ngapvo Musa Usufa. Ngapvo Abdul Latifu, wa Sheikh Ahmada. Mahmoud Usufa rimvumbua. Usufa Ahmada. Wao nde mabwana harusi, Mustafa. Musa Ahmadi na Bakari Muhamadi, wao nde mabwana harusi. Ngapvo Mahmudu Abdallah, Abdallah. Oh, ngapvo Naswiri Isilamu, wao nde mabwana harusi wa shuhuli ya leo. Ngapvo Mustadrani Abudu Hamadi. Ngapvo Umari wa Usmani. Ngapvo Bilali wa bwana harusi. Ngapvo Naswiri Musa Rasulu, wao nde mabwana harusi. Ngapvo Abubakari Yusufa Himidi, Fumbuni, wao nde mabwana harusi. Ah, kutafungula basi. Ali Ahmadi Riziki, wao nde mabwana harusi. Ngapvo Adinani Ahmed Riziki. Adinani Ahmed Riziki. Nono, ngereshele e mwana hatru, kama ya hatru ya maudu, ukao mengoni mwa mabwana harusi, mwananyasi. Waone wana harusi. Ngapvo Abudu Mze Madi. Ngapvo Muhammad Abdurahman. Sha ngapvo zaidi mbili, ikao wahula djomba, ngapvo Muhammad Athumani. Sasa wakaye sola tusiona roho ibali ya lenzi kwa mwanadamu. Nasi, ngamtsaho samaha, hauka zini mtetele samaha, haini ya vungulwa yapvo, yatoshize, yatsuvungulwa, sisi karitsaho djuwa, risome karatasi yatsondzihwa. Ibada. Kwanza tukufu, riwaswili wa meleso yala wahamuza bibi harusi. Ikao, hama mbeli razamba, yondo wahamuza hazi msaidie, wahali.